Dan moat ik earst sjen wat de twa potsjes binne. Nee, goed zo. Goed zo. Yes. Voer maar zijn bij. Goed zo. Mooi. Zo, hier ga ik. Kom op, even. Een joekel. Kom. Ja. Dat ik van leert. Dat spieken wat het is. Volgens mij is dat Mary. Zo. Goed zo. Het veulenbroodje. Moai. Ze lekt al. Volgens mij slikt ze al haar eigen molke. Ja, ze lekt al heel erg. Goed zo braaf. Ik wist dat er altijd een trim. Mooi nou. Wat is het moeilijk, dik, man. Ja, hij is grut. Zij. Zeker de zij? Ik denk het wel. Hé. Goed gedaan, hè? Zo, Jik is even spieken. Jik is zien dat hij twee gatsjes heeft. Dat bedoel ik. Oh, lange stelvie, hè? Dat bedoel ik. Kom maar. Maar. Even nog eens. Nou, Rijntje. Kom. Tsja, dit is moai. Goed. Stiet al. Hallo. Ja. Lukt wel.